too soft. A little more. Che mai facesti a Giovanni a te vicino che scampa gota presti ferma e vano rio destino proclamare che io chiudo in sé che io con te l'incontri almeno dammi un ferro una voce a mai un vedere penso W obydwu taktach na trzecią miarę mamy zara, pam, pa, pam i za następnym razem to samo. Spróbujemy być bardzo precyzyjni. I myślę, że chyba powinniśmy dać radę na jednym oddechu 2 takty, prawda? Poczekaj, muszę się uspokoić. Cicho. Where does the music come from? That's a question for you. Okay.